Dwi'n gwneud biscotti, ffigys a cnau cyll. Mae'r ein yn rhywbeth rili dda i wneud dros adeg y Nadolig, gan bod nhw'n para'n hir yn y tin. Maen nhw'n lyflu efo paned o goffi yn y bore, neu hyd yn oed ar ôl chi orffen pryd o fwyd, efo limoncello bach cheeky. Ond maen nhw hefyd yn brilliant fel anreg i rywun, gan bod nhw yn para o leiaf mis. A maen nhw hefyd yn rili blasus. Dwi heb torri'r ffigys lan yn rhy fach, gan bod chi'n mynd i rhoi nhw yn y biscotti a wedyn ydych chi'n mynd i torri'r biscotti eto, felly peidiwch bod yn rhy fussy. Nesa, mae angen ychwanegu'r fflwr ac yna'r powdr pobi. Nawr, dwi'n mynd i hidlo'r holl peth mewn, jyst i cael gwared unrhyw lumps. Ychwanegwch y siwgr brown golau. Ni. Torrwch 3 wy i fewn i'r cymysgedd. Dwi jyst yn cymysgu fe efo fforc. Mae fe'n cymysgedd weddol sych, ond peidiwch poeni, mi fydd e'n dod at ei gilydd yn iawn. Felly gweld bod e'n dod at ei gilydd. Felly dwi'n mynd mewn efo nwylo. Nawr, mae'n amser i roi'r cnau cyll i fewn, ac yna'r ffigys. Dwi'n hoff iawn o ffigys di sychu. Mae'n atgoffa fi o bwyta'r figs roll ych chi arfer cael pan chi'n plant. A fi'n meddwl bod e'n gweithio'n rili dda yn y biscotti efo'r cnau cyll. Rhannwch y toes mewn i 4, a rolio pob un allan i siap selsig tua 20 cm o hyd. Maen nhw gyd tua'r un hyd. Dwi'n rhoi 2 ar pob tray fan hyn. Maen nhw yn chwyddo chydig tra maen nhw'n pobi, felly jyst newch yn siŵr bod digon o le rhwngddyn nhw. Bydd angen pobi'r rhain am tua 30 munud, ar dymheredd o 140 grad Celsius. Tynnwch nhw allan o'r ffwrn a gadewch iddyn nhw oeri cyn gwneud dim byd pellach â nhw. Ar ôl iddyn nhw oeri, defnyddiwch gyllell siarp i dorri nhw mewn i slices tua 2 cm o drwch. Gosodwch nhw'n fflat ar y tin ac yna nôl mewn â nhw i bobi am 20 munud arall. Yna, trowch nhw drosodd a rowch nhw nôl mewn i'r ffwrn am 20 munud bach i orffen. Gadewch i'r biscotti i oeri'n gyfan gwbl cyn rhoi siocled arnyn nhw, sy'n ei gwneud nhw hyd yn oed yn fwy blasus. Cofiwch adael i'r siocled ddiferi oddi arno i gyd cyn ei osod allan i galedu. Yr unig ffordd i bwyta'r ein yw efo coffi. Lush. Y peth da am biscotti yw wneud nhw gadw mewn tin fel hyn hyd at fis. Felly does dim pwys arnoch chi i orfod bwyta nhw gyd dros y dolig.